refiero a... tengo una poción de escudo, mini escudo, me encuentro contra un enemigo y en cuestión de un segundo ha acabado con mi vida, cuando yo creo que casi ni siquiera le he escuchado. O sea, yo sabía que estaba ahí y sabía que iba a hacer eso y cuando menos... O sea, de hecho es que mientras estoy contando esto he muerto y casi he buscado otra partida. No puede ser tan random esto, debería durar la partida un poquitillo más. Me ha dado 2 escopetazos con una escopeta gris y me ha matado. Yo después voy quitando de 30 en 30 con la escopeta gris. ¡De 30 en 30! Un segundito, chicos, que me he sacado 8. 1 minuto y 37 segundos más tarde. Qué asco me das, tío. Qué asco. Que no me des, bro, pero que... Pero guay, que no te estoy matando, bro. O sea, yo a ti no te estoy matando, Alex. ¿Por qué me quieres tocar los huevos de esta forma? ¿Y por qué no tengo balas de escopeta? Nada, este chaval ha caído para hacer el reto y ya está, le daba igual morirse o no, ¿sabéis? De hecho me he dado cuenta cuando ni siquiera se ha puesto a construirse, tío. Es una putada porque no joder. Esto es... Que soy malísimo, Madre mía, qué malo soy, O sea, ahora mismo me noto la habilidad de un cazalope, literal. O sea, noto... La verdad... Un sniper me lo van a dar. Si ese tío no ha dado un tiro en la cabeza en mucho tiempo con el sniper, me lo va a dar a mí de primera, os lo juro. Ese chaval llevará sin matar a alguien con un sniper a lo mejor 10 partidas, 15. Pues tengo que ser yo el chaval que se ve el tiro en la cabeza del sniper por la puta cara. Yo, y la verdad, entre que no estoy en mi casa de Andorra y estoy aquí más de chill, pues no me voy a cabrear, obviamente, en plan... Y más teniendo en cuenta que no estoy acostumbrado a jugar ahora mismo en esta pantalla y estas cosas. Pero, coño, qué cosa más rara, ¿no? Morir de un tiro de la cabeza de un sniper al cual yo sé que está ahí y todo. No sé, en plan, de nuevo estamos en las mismas, supongo. Gracias por las 25 estrellas, Miriam. En pantalón. Que había una poción, tío. Cuando... Nunca la hay, nunca la hay. Vamos. ¿Dónde está la lancha? ¿Pero y la lancha? Pero, ¿dónde cojones? He escuchado una arma de ráfaga y creo que era mía. ¿Dónde cojones estaba la lancha? ¿Dónde habrá llegado la lancha, señores? Te lo juro que eso tendríamos que verlo en modo cine para ver dónde estaba la lancha. Porque no yo al menos no lo hubiese encontrado jamás. Pero jamás. Vale, vamos. Vamos. Me da igual perder vida. Porque realmente ya tengo 4 peces. No me mates antes de propiamente morirte y sin que te dé la de esto. Esto sí que voy a ir a modo Cirabello, señores. Mira que estoy aguantando y tal, pero esto sí que voy a ir al modo Cirabello porque le ha empezado a disparar uno desde arriba. Él me ha matado un segundo antes de morir. Y aparte, lo que viene siendo ser el alpón no le ha dado. Entonces, como yo siento que no ha sido justo, voy a ir a modo Cine a ver realmente qué ha podido pasar con el arpón, ¿vale? O sea, lo voy a mirar. Lo voy a mirar, no sé por qué esto no tenía bien. Pues vamos a verlo. Vamos a poner esto por el juego, perfecto. Y vamos a ir directamente. Podemos encontrar al enemigo también que nos ha disparado, que ha sido el enemigo que literalmente a lo único que estaba jugando era a esperar a que viniesen de zona, básicamente. Literal, mirad. Mirad, o sea, era a lo que estaba jugando este chaval. No había matado a nadie en toda la partida, esta ha sido su primera kill, ¿vale? Eso también es algo que yo creo a tener bastante en cuenta. Pero bueno, lo importante, aquí me empieza a dar las balas. Tacatá, tacatá, tacatá. Aquí es cuando ahora le va a explotar un tío desde arriba. Atento, aquí ahora es cuando le da. ¡Pum! 33. Normal. Lo veo normal, solo escudo me ha quitado. Yo le tiro el arpón. Vamos a ver esto muy en cámara lenta. A ver, por cierto, ya estaba apareciendo por arriba el otro enemigo. Pero vamos a ver esto muy en cámara lenta.
Ah, vale. Vale, que iba para él, pero se ha tenido que quedar en esa mierda. Y de fondo, este chaval me iba, ¡pum!, dando tiros en la cabeza. Me ha dado 3 tiros en la cabeza. Y a matarme, al segundo ha muerto. Ok, otra partida que la verdad me jode muchísimo morir de esta forma. No le he dado con el arpón porque le he dado a lo que viene siendo ser el suelo, tío. Ha raspado en el suelo, ¿sabéis? Entonces no ha llegado porque Claro que sí. Y a este chaval también le han dado una escopeta, eso es bajísimo. O sea, estamos hablando de que en 3 cofres solo me han dado escopeta. Me han dado una táctica, una pan gris, que la he conseguido yo en el suelo, otra pan verde, que la he conseguido en otro cofre, y este chaval una pan azul. Joder, 4 escopetas. Me cago en. Vamos a ver qué hacemos. Vaya puntería, bro. Vaya puntería de mierda que tengo, bro. Vaya puntería de mierda que tengo, chaval. Noto como que no me ayuda nada el mando. Tío, esto es vastísimo. O sea, yo así no voy a ganar ni una partida si juego así. La verdad, Agustín, si pretendes ganar una partida con la mierda que estás haciendo... Viene una lancha motora y nos está tomando la moral. Ah, que está arriba. Es que no... parece que no. Pero jode muchísimo lo de los cascos, tío. No escucho bien dónde están los enemigos. No lo escucho bien y eso es una jodienda vastísima. Os lo juro. Ah, que no ha muerto aún el otro, bro. Que el otro aún no ha muerto, bro. Es que, os lo prometo, señores, que me jode muchísimo lo de... Os lo juro. ¿Quién habrá sido lo el del escopetazo, bro? Os lo juro que lo de tener el casco roto, no sabía yo que jodía lo que jodía hasta que he jugado esta partida, ¿eh? O sea, no puedo, por así decirlo, escuchar donde... Es que, bro... Pero que no me ha puesto la...
Esta partida está más loser que nada del mundo, bro. Que no lo escucho, bro. Es que lo más importante de todo es que vosotros tenéis que saber que no escucho un carajo, ¿no? Es que no puedo, bro. Joder, tío, otra partida, ¿qué tal?